Maupay. Aw, maupay man. Ano kuno? Hello, ate. Ako ngay-an hi Archie Dagatan, nga taga dinhi la ako ha Burauen. Ikaw, pwede ka makilala? Aw, ako liwat hi Sarah. Anay, mga kaupod mo hira? Aw, oo, te, man. Oo, te, mga kaupod ko hira. Mga ano kamo nga relihiyon, day? Tinatawag po kami, te, nga usa han mga Saksi ni Jehovah. Pero diri liwat kami, basi i-convert ka nga magsugad liwat ha amon. Maupay kon sugad. Kay ha pagkatinuod la, ano, diri ako natuo ha Diyos. Amo ba, te? Amo ba, te? Aw, amo ba, te? Makasurugo ko dito, te. Ngan ginrerespeto ko ito. Pero okay la ba, te, nga, okay la ba, te, nga mahibaroan ko an imo rason? Natuo kasi ako, day, ha kasabihan ngani nga to see is to believe. Ngani, dugang pa, ano, sumad ko na la gihapon ha imo nga ha damo kasi an nahitabo gihap nga diri maupay ha akon kinabuhi nga naglabay. Kay naisip ko, kon may-ada Diyos, kay ano nga gintugotan man niya nga mahinabo adto ha akon? Salamat, te, han imo prangka ngan matinud-anon nga baton. Ngani, salamat, te, han imo pag-share. Makasurugo gud adto, te, nga imo mga naeksperyensyahan. Ngan sanglit diri gud liwat ako, te, napapausa kon kay ano nga sugad ito an imo panlantaw ha imo kinabuhi. Ngani, te, maaram ka ba, te, nga diri la ikaw an may-ada sugad ito nga disposisyon? Ngani, te, may-ada usa nga survey nga ginhimo han usa nga research center han 2020 nga may-ada 16% han populasyon han kalibutan, han mga tawo nga diri natuo nga may-ada Diyos. 16%. Damo la ay ngahaw, ano, pero mas durudamo la gihapon an natuo ha Diyos. Oo, te. Pero sa tingin mo, te, ini nga dako nga porsyento han mga tawo nga natuo nga may-ada Diyos, sa tingin mo ba, te, basta na la ini hira tumuo nga may-ada Diyos? Siguro, kay waray pa man gud may nakakita ha Diyos. Oo, te, tinuod gud ito nga waray pa may kumita ha Diyos. Pero maaram ka ba, te, nga may-ada paagi nga basi maging kumbinsido kita, bisan waray pa kita kumita han mga butang? Ngay-an, posible ba ito? Oo, te, posible ito. Ngani, te, for example, ngani, te, for example, te, natuo kita, may-ada mga butang nga natuo kita, bisan waray pa ito naton. For example, an hangin, or an gravity, or pati na liwat an mga atmosfera ha, pati na liwat an mga gas ha aton atmosphere nga posible nga nakakahilog. Ha imo, te, bahin, te, natuo ka ba nga naeksistir ito? Oo, kay ha tinuod lagi, naadman ra ito ha science. Husto, te, an pag-aram, te, maupay gud ito nga pitad nga buhaton ta, basi maging kumbinsido kita ha mga bagay-bagay. Ngani, te, asya liwat ito an gin-aagat ha aton han Biblia nga aton mababasa ha Roma 12:1. Kon okay la, te, makialam ako pagbasa. Okay na, sige. Salit, mga kabugtoan, ginahangyo ko kamo pinaagi han kaluoy han Dios, nga ipresentar an iyo lawas sugad nga halad nga buhi, baraan ngan kinakarawat han Dios, usa nga sagrado nga pag-alagad nga ginagamit an iyo abilidad ha pangatadongan. Salamat han imo maupay nga pagbasa. Sumala han imo ginbasa, focus la ha last part nga bahin han teksto. Ano kuno an abilidad nga gusto han Dios nga gamiton naton basi maging kumbinsido kita han mga butang? An abilidad ha pangatadongan. Husto, te. Gin-aagat kita, te, han Biblia nga diri la basta nga tumuo ha mga ginsisiring han lider han relihiyon o han iba pa nga mga tawo, kundi gin-aagat kita ito nga mag-usisa han mga butang basi maging kumbinsido kita ha aton kalugaringon kon totoo ito o diri. May-ada ngay-an sugad hito an Biblia? Kahuna ko kasi nga an sulod han Biblia, puro la pagkondena han mga sala han mga tawo. Oo, te, damo gud, te, an makulsahan nga sulod han Biblia. Ngani, te, malipay ako kon imo ako tugotan nga bumalik ha sunod nga panahon, basi paghisgutan naton an pipira nga mga ebidensya nga nakabase ha siyensya nga totoo gud nga naeksistir an Dios. Ebidensya base ha siyensya? Baga makapainteres man ito. Na-excite lugod ako. Sige, balik la sugad hini nga oras nga adlaw kay baga diri ako ito busy. Sige, te, damo nga salamat.